Autoridade Nasionál Petróleu, ANP, ho ETO ENP One Unipessoal Limitada, asina ofisialmente kontratu fahe produsaun PSC TL-OT-22-21 ba esplorasaun iha área kontratuál Bloku B onshore nian. Ida-ne'e milestone ida importante tebes iha jornada setór petróleu iha Timor-Leste. Pela primeira vez, la'ós de'it timoroan, maibé emprezas privadu timoroan ne'ebé maka ho konfiansa hakarak atu foti risku ida. Ha'u bele dehan ita hotu tenke ser orgullu tanba ita-nia setór privadu ida, timoroan ida, setór privadu ida ke iha tempu naruk ona envolve iha parte downstream nian, ohin loron hakarak tama to'o mós iha parte esplorasaun nian, upstream nian, hodi foti mós risku balu ke ita espera, ho grasa Maromak nian, natureza nian, sei mós lori benefísius lubuk ida. Ita-nia hakarak mak ida-ne'e hotu. Akordu ne'e asina formalmente husi Prezidente ANP, Señór Gualdino do Carmo da Silva, no CEO husi ETO, Señór Nilton Gusmão, hodi marka parseria foun ida iha esplorasaun no dezenvolvimentu potensiál ba rikusoin petrolíferu. Ita haree iha ne'e, ohin serimónia asinatura ba PSC ho nia títulu TL-OT-22-21. Atu dehan de'it katak trasu 22, 21 ne'e, atu fó liu ba énfaze ba ne'ebá. 22 ne'e quer dizer kontratu ida-ne'e ne'e premia tiha ona, entrega tiha ona ba kompañia ETO iha 2022. Liuhusi prosesu tenderizasaun internasionál naruk ida, ne'ebé mak realiza altura ne'ebá, husi ANPM, i kompañia ETO ne'e hanesan manán-na'in ida. Nu'udar kompañia úniku privadu timoroan nian fatin ba kontratu ida-ne'e, fatin ida-ne'e maka ita-boot sira haree iha mapa iha ne'ebá ne'e, barak liu maka primeiru mak ne'e, nia ba rai-maran de'it. Ne'ebé sei la envolve tasi laran ida. Ne'ebé kontratu ne'e rai-maran de'it, atividades peskizas ba, peskiza ba petróleu nian. Petróleu ho gás, com certeza. Iha área, maioria iha Baucau, ita-boot sira haree. I iha parte Viqueque balu mós iha área Osun nian tun ba. Ne'ebé hola parte mós iha ne'ebá. ETO ENP One Unipessoal Limitada, hanesan subsidiária ETO LDA nian, empreza foun timoroan nian ba esplorasaun no produsaun petróleu no gás, organizada no ezistente tuir lei Repúblika Demokrátika Timor-Leste nian. Momentu ida ohin, ita marka pájina istórika. Tan ne'e, ETO ho objetivu atu estabelese nia an hanesan kontributór signifikativu ida ba setór enerjétiku Timor-Leste no rejiaun. Ambisaun ida-ne'e hatudu momoos ona husi ETO durante ninia jornada tomak nu'udar empreza privada timoroan durante tinan 20 resin, ne'ebé dedika iha setór downstream, hodi presta servisu ho perseveransa no vizaun estratéjiku. Ohin, ita ko'alia beibeik marka istória, tanba pela primeira vez, ami mós envolve iha atividades upstream. ETO sente onradu no orgullu, tanba hetan PSC ida-ne'e, liuhusi prosesu konkursu ne'ebé halo husi Governu Timor-Leste entre tinan 2019 to'o tinan 2022. Maske ami empreza lokál ida, ami partisipa iha ronda lisensiamentu ho kompeténsia no sai vensedór, hodi asegura direitu ba bloku ida-ne'e. ETO ENP One Unipessoal Limitada komprometida hodi kumpre ninia obrigasaun sira tuir kontratu partilla produsaun, tantu iha esplorasaun no kompromisu konteúdu lokál nian. Tuir kontratu partilla produsaun no Dekretu-Lei númeru 18/2020, 13 de maio, kona-ba operasaun petrolífera onshore nian. Tuir autoridade sira, kontratu ne'e fó direitu ba ETO hodi halo esplorasaun ba bloku onshore ne'ebé dezignadu no halo parte iha esforsu governu nian ne'ebé la'o daudaun hodi hametin setór petrolíferu no atrai investimentu barak liután ba Timor-Leste. Ho atinjimentu ida-ne'e hatudu katak iha relasaun forte entre Ministériu, ANP, no ETO ENP One Unipessoal Limitada, hodi dezenvolve indústria petrolífera iha Timor-Leste.